Gaziantep İslahiye ilçesi Atatürk Mahallesi. Çok sayıda yıkılmış apartman var. Enkaz altında çok fazla insan var. Acil yardım bekliyoruz. Günlük ışıkları. Aman aman ya Rabbi aman. İçeride insan vardı ya, niye çıkmadınız? Allahu Ekber. Bırak burada abi. Ya gerizekalı. İnsan vardı içeride. Ya dedik ki çıkın dışarı. Yok. Lan insan. Abla durumunuz iyi mi? Usta. Arkada kardeşi var, en arkada. Kardeşi ses geliyor mu ondan? Ses geliyor. Tamam. Hadi gitsin hadi. أوقف عمو قول لا إله إلا الله قول لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله